Mae heddiw, dydd Sul 2024, mis Awst, yr 19fed. Yr amser yw 10 munud ar ôl 9 gloch yn y bore. Y pwnc yw, dwi eisiau i trafodi ynglyn ar sut pan ydyn eisiau i gwellhau ein safon neu lefel o rhugl-der, pan ydyn eisiau cyrraedd hyd at lefel o'r uchelder, sut ydyn gallu gwellhau hynny ac ei gynyddu hynny yn ambell mwy hyd yn oed nac o blaen. Felly mae gyda ni, gyda fi y syniad o i defnyddio neu i treulio yr amser pan ydyn yn enghraifft yn ymlacio, yn gwylio ar y teledu i gyfieithu pob dim ydyn yn clywed oddi wrth y teledu. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer y pwnc neu'r teitl o'r araith neu rhanbarth fan yma, dwi'n mynd i dweud yma'r pwnc fan yma, sut ydyn yn gallu defnyddio teledu neu gwylio teledu i gwellhau ein safon o rhugl-der. Felly, wel, gwybellwyd o blaen, y mae eisoes gyda ni yr medruswydd neu maestoriaeth o'r erfa, achos mae'n dim ond yn ymaferadwy, neu impractical yw yn arferiadwy i wneud hyn, os nad ydy digon o'r gwybodaeth o'r gerfa gyda ni. Enghraifft, os ydyn mynd i ysteddi lawr ac wedyn i wylio ar teledu ac wedyn i gyfieithu pob brawddeg, pob gar ydyn yn clywed sydd yn dod allan o teledu, wedyn byddai hynny i fod yn gorchwil yn hynod o'r anodd os ydyn mynd i edrych ymlaen i mewn yn y geiriau efallai pob 10 eiliad neu pob 5 eiliad. Felly mae'n angen rhaid i fod gyda ni eisoes yr safon neu y gwastathlun o'r iaith lle ydyn yn gallu parhau i gyfieithu heb angen i treulio amser ymaith dim ond i edrych ymlaen neu ar-lein yr geiriau yn Gymraeg. Felly, dwi'n meddwl mae'r hynny y gyntaf erbyniad ar gyfer chwareu hwn, sef i gyfieithu pob dim ydyn yn clywed i mewn i'r Gymraeg oddi wrth y teledu, ac wedyn y fentais o'r hyn yw ydyn yn gallu arferu ein iaith trwy'r yn ymlacio ac yn mwynhau y rhaglenau ydyn yn ei gweled i mewn yn yr iaith Saesneg. Ond beth dwi'n eisiau i dweud am hynny yw, mae'n bwysig nid yn unig i gyfieithu i mewn yn ein meddylau yn anhygliadwy. Mae angen i ni i gyfieithu ac i siarad y geiriau yn hygliadwy, nid yn angenrheidiol i fod yn sain uchel, fe allai hynny i fod yn sain isel, ond beth sy'n bwysig yw, mae angen i ni i arferu ein cychyrau yn ein gennau, oherwydd dwi'n meddwl mae'n hollbwysig os ydyn ni'n mynd i fod yn rhugl yn yr iaith i cyfarwyddedio y cychyrau i'r symudiadau o'r cynhyrchiad o'r seiniau, ac mae angen i wneud hynny hyd at yr gwastathlun lle ydyn yn gallu gwneud hynny yn hollol yn hunan symudol. Dwi'n meddwl dyna'r beth ydy'r diffiniad o'r term i fod yn rhugl pan ydyn yn gallu mynegu hunain yn hollol yn hunan symudol heb unrhyw adnabyddyswydd o'r symudiad neu y grathydiad o'r gynhyrchiad o'r seiniau i mewn yn y iaith. Ac dwi'n meddwl dyna'r sut y mae pan ydyn yn clywed ar y bobl sydd yn siarad yn rhugl mewn unrhyw iaith. Maen nhw'n gallu siarad mor gyflym. Enghraifft, pan ydyn yn siarad yn Saesneg, ydyn yn gallu clywed yn hunain yn siarad mor gyflym oherwydd pan ydyn eisiau i mynegu hunain, mae'r cychyrau, cof y cychyrau wedi cofio yr holl symudiadau ac hefyd y teimladau am sut i cynhyrchu yr seiniau trwy'r teimladau o'r symudiadau wedi ei cofio i mewn yn y cychyrau. Felly dwi'n meddwl mae'r
cof cyhyrau elfen sydd yn hynod o bwysig pan ydyn ni'n eisiau I trafodi ynglyn â sut I fod yn rhugl yn yr iaith. Yn y sylfaenol, mae angen I ni gyda ni eisoes yr safon neu y lefel neu gwastratlun o'r erfa, ond ar ôl hynny, wedi hynny, mae angen I ni hefyd I ymarfer y cyhyrau ac I hyfforddiannu y cyhyrau I cofio yn hunan symudol yr holl symudiadau I cynhyrchu senau tro ar ôl tro. Felly, os ydyn ni eisiau I fod yn rhugl yn unrhyw iaith, dwi'n mynd I dweud y ffordd I hynny yw mae angen I ni I siarad ac I siarad am unrhyw beth. Felly, os ydyn ni'n gallu, pan ydyn ni'n gwylio rhaglenni I mewn yn yr cyfrwng Saesnig, os ydyn ni'n gallu yn y cyfamser pob tro ydyn ni'n gallu cyfieithu pob gair a pob brawddeg, fe fyddai hynny yn rhoi I ni cyfle I ymarferu yn siarad ac I algynhyrchu yr senau trwy ein cychyrau, trwy'r hyfforddiannu ein cychyrau I wneud hynny, ac wedyn I adeiladu yr cof cychyrau I mewn yn ein gennau. Felly dwi'n meddwl mae'r hynny yn hanfodol, ond wedi dweud hynny, os yn gweithaf, ydyn ni'n dal yn dod I hyd o'r geiriau sydd yn adnabyddus I ni I mewn yn Gymraeg, ac mae angen I ni I rhywsyd I dod I hyd o'r gair pan ydyn ni'n ymgeisio I cyfieithu oddi wrth y Saesneg I Gymraeg. Beth I wneud? Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn dibynnu ar pa fath o'r gair Saesneg mae Dwi'n meddwl mae'r hwn yn pwnc yn hynod o ddiddorol ar gyfer efallai pwnc arall I mewn yn Dyddiadur. Dwi'n meddwl y cyntaf ateb i'r gofyn hwn yw I ofyn beth ydy'r etymoleg o'r gair Saesneg hynny. Enghraifft, ydyn ni'n gallu gofyn ydy yr gair hwn rhywbeth sydd yn onomatopoeia, fel enghraifft pop neu knock neu zap neu tap neu unrhyw beth fel hynny. Felly, os y mae rhywbeth sydd yn onomatopoeig, felly mae'n weddol anodd I gyfieithu y greddyn oddi wrth yr gair, oddi wrth enghraifft Lladin neu Groeg I mewn i'r cyfartaledd I mewn yn Gymraeg. Enghraifft, os ydyn ni'n edrych ar y gair to pop, rhywbeth I pop out, something pops out. Mae'n amlwg mae'r gair pop yn dod oddi wrth sain o'r gwerthidiad yn digwydd. Ond os ydyn eisiau I osgoi defnyddio y gair popio, mae rhywbeth yn popio allan oherwydd mae'r hwn yn sonio yn rhy Saesnigaidd. Rydyn gallu chwyldroi neu'r proiectlu yr sain yn ychydig, felly yn hytrach na dweud I popio, rydyn gallu efallai chwyldroi hynny I bynopio. Mae rhywbeth yn bynopio allan, felly mae'r sain yn sain debygol i'r gwerthidiad, ond mae'n digonol yn gwahanol i'r Saesneg I fod nid yn sonio yn Saesnigaidd. Felly mae gyda ni eisoes y gair cnocio sydd yn cyfeirio at yr un ystyr fel to knock yn Saesneg, ond mae'r cnocio yn dal yn portreadu yr sain o'r gyfrediad, felly mae'n amlwg beth ydy'r ystyr pan ydyn yn dweud cnocio, felly mae'n dal yn eglur beth ydyn yn cyfeirio at pan ydyn yn defnyddio y gair pynopio yn hytrach na popio. Felly beth am gair fel zap? Mae'r enghraifft tredan yn zapio o gwmpas. Os ydy'r gair zapio yn senio yn rhy Saesnigaidd, efallai ydyn yn defnyddio y gair synapio. Mae'r tredan yn synapio o gwmpas. Oddi wrth y periant hynny. Wedyn, os ydyn edrych ar y gair to shuffle, cards yn Saesneg, felly mae'r gair Cymreictod ar gyfer shuffle, sifflo. Felly, yn y un modd, mae'r hynny yn digon gwahanol i'r sain o shufflo I senio yn ychydig, nid yn Saesnigaidd.
Felly dwi'n meddwl mae'r amcan i wneud rhywbeth i'r gar, i wneud ddim i senio yn Saesnigaidd, ac wedyn gyda'r y geiriau sydd yn tarddu oddi wrth y Lladin o Groeg. Felly os ydyn gwybod yr geiriau yn Lladin neu Groeg a sydd yn ei defnyddio i mewn yn y gar, felly ydyn yn gallu cyfeithu nhw i mewn yn yr Gymraeg, ac wedyn ydyn yn creu yr gar i mynegu ar un ystyr. Felly, enghraifft i mewn yn yr gar contrapuntal sydd yn cyfred at yr cyfiawriaeth lle mae'r lluosogrydd o'r lawon yn mynd yn y cyfriadau gwrth gwynebiad gyda'i gilydd. Felly os ydyn yn cymryd y cyntaf rhanbarth o'r gar contrapuntal, mae gyda ni y gar contra sydd yn cyftalu gyda'r y gar Gymraeg gwrth fel gwrthwynebu, ac wedyn pantul sydd yn cyfeirio at y gar pwynt. Felly, ydyn yn gallu, enghraifft, dod hyd o'r gar greudod gwrthpwyntog, neu gwrthpwyntedig, neu gwrthpwyntol i ystyru yr contrapuntal. Ac dwi'n meddwl, os ydyn dweud i rhywun sydd yn siarad yn rhugl i mewn yn Gymraeg, mae'r alaw, neu mae'r cyddoriaeth yn gwrthpwyntedig. Felly, dwi'n meddwl mae'r syniad yn digon y glir i cyfathrebu yr ystyr o beth ydyn nhw'n eisiau i dweud. Oherwydd dyma'r y beth sydd yn bwysig, mae'n angen rhaid i mynegu neu defnyddio y gar sydd yn gallu mynegu yr ystyr yn y glir. Wedyn, gyda'r geiriau eraill sydd nid yn geiriau onomatopoeig neu yn geiriau sydd yn tarddu oddi wrth y Lladin neu Groeg, neu maen nhw'n yn tarddu oddi wrth y Lladin Groeg, ond nad ydym ni'n gwybod y geiriau Cymreig ar gyfer y rhain. Felly, beth i'w wneud? Felly, enghraifft, os dyn yn siarad ynglyn ar y deck of cards, ac ydyn yn wedi dod hyd o'r 10 of clubs, sut i gyfieithu deck of cards ac hefyd 10 of clubs. Felly, os nad ydyn eisiau i dweud rhywbeth fel deck o cardiau, oherwydd mae hynny yn senio yn rhy Saesnigaidd, felly ydyn yn gallu defnyddio y gar fel byrdnaid neu sibwrn o gardiau. Ond, os nad ydyn ni'n gwybod y geiriau byrdnaid neu sibwrn neu dillliad neu dill o gardiau, beth i'w wneud wedyn? Yn yr un modd, os nad ydyn yn gwybod yma'r bastwn neu 10 o bastwn, 10 of clubs, beth i'w wneud i gyfieithu 10 o clubs i mewn i rhywbeth sydd yn ychydig yn llai Saesnigaidd. Felly, yn y sefyllfeydd fel hyn, dwi'n meddwl mae angen i ni i agafau hunain ynglyn ar yr holl amcan o cyfathrebu. Mae angen i ni i blaenoriaethu yr cyfathrebiad yn y rhachnag i fod yn Cymreigdod. Felly, mae angen i ni i defnyddio neu i benthyca oddi wrth y Saesnig. Hyd yn oed mae'n ensenio yn Saesnigaidd. I ychwanegu i hynny, beth dwi'n yn canfod yw yr ymarferiad yn traddodiadol yw i ychwanegu rhyw fath o sefyllaf i'r gar. Enghraifft, pan ydyn defnyddio y gar stryd yn traddodiadol, yma'r arferiad i ychwanegu sefyllaf tu flaen o'r stryd. Felly mae gyda ni yr stryd, ac hefyd un modd ar gyfer y storm, mae gyda ni yr storm. Felly, ydyn yn gallu defnyddio hynny hefyd. Enghraifft, pan ydyn eisiau dweud y deck of cards neu deck o cardiau, ydyn yn gallu dweud yr deck o cardiau ar y bwrdd, neu mae'r card hwn yr deck o y clubs. Rhywbeth fel hynny i greu yr sain sydd yn ychydig yn llai Saesnigaidd, ond sydd yn dal yn cyfathrebu yr ystyr yn y glir. Yma heddiw, yr dydd Sul 2024, mis Awst, yr
19 ac mae'r hyn yn 1 munud ar 20 i'r 10 o'clock yn yr hwyr yn y noswaith. Felly y pwnc dwi'n eisiau i trafod amdano fe yw sut i ymdrin ar môr gwenwyn uffern. Felly beth ydy'r ystyried o'r hyn? Felly dwi'n wedi gwybod o'r blaen yn y fideo cynerach ynglyn â'r defnyddiolrwydd o'r gweledoliadaeth neu'r dychmygydau neu visualisations in cymwthiau ni i deall y sefyllfa ysbrydol ynglyn â'r ein berthnasau gyda'r gymdeithas y byd yn enwedig yr gwerthoedd o'r byd cyboes sydd yn byd seiliedig ar y gwerthoedd sydd yn creadigol neu yn atheistaidd. Felly, wrth ni'n wedi gwybod o'r blaen sut mae'r gwerthoedd hyn yn gelynedig un gwerthoedd ni fel Cristnogion gyda'r ein foesoldeb, ein seledig ar y Beibl ac sut mae'r gwerthoedd o'r byd sydd yn ancrefydol ac yn atheistaidd sydd yn gallu arwain i marwolaeth ac nid i derbyn y bendith oddi wrth y Duw, ond i derbyn y gosbedigaeth union yn uffern. Felly oherwydd y marwolaeth sydd yn cael ei derbyn fel y gosbedigaeth ar gyfer y rhain sydd yn rhoi ei hefn tuag at ein crawdr ni. Mae'r rhain neu'r cymdeithas hyn seledig ar yr angrefydd sydd fel môr sydd yn wymenig i ni oherwydd mae'r môr hwn yn cymryd ymaith ein bywiolaeth ni oherwydd mae'r môr hwn gwmpas ni yn arwain tuag at marwolaeth ac tuag at yr uffern. Felly dyma sut ydyn ni'n ein ymgylchwyd gyda'r môr o'r wenwyn uffern. Felly, fel Cristnogion, ydyn wedi cael ein gwaredwyd oddi wrth y môr hwn ar yr ynys sydd gyda fe yr 1 mynydd ac ar y gopa y mynydd mae gyda ni y croes bren sydd yn cynrychioli yr bendithion y rhodd o'r maddeuant o iachawdwriaeth sydd ein iachawdwr Iesu Grist yn rhoi i ni. Felly, yn y pwnc hwn, dwi'n eisiau i ganfydol yn ychydig beth mwy ynglyn â'r môr wenwyn uffern yma sydd yn ein ymgylchu ni. Beth ydy ei, sut ydym mynd i ymdrin â fe. Felly, yn y pwnc hwn, dwi'n eisiau i fanelu yn ychydig yn fwy ynglyn â'r môr wenwyn uffern yma. Yn y gweledoliadaeth hon, enghraifft, pwy sydd yn y môr hwn a pwy sydd ar y ynys o iachawdwraeth hwn. Sut ydyn ni'n fel breswyliwr union yn y ynys o iachawdwraeth y dylem inni i ymdrin ar rhai sydd union yn y môr. Felly, dwi'n meddwl union yn y môr mae'r holl gymdeithas neu'r holl byd o'r rhai sydd ddim gyda nhw unrhyw crefydd o gwbl sef y rhai sydd yn ancrefyddol neu atheistaidd. Felly, mae nhw'n byw yn bywydau seledig ar egwyddorion o'r gwyddoniaeth. Ond, fel ydyn ni'n gwybod, mae'r gwyddoniaeth yn newid o'r holl amser gyda'r pob un darnfyddiad newydd. Mae'r dealltwriaeth o'r ffeinir o'r gwyddoniaeth y holl amser yn newid. Un foment, maen nhw'n dweud mae'r Big Bang neu y clap mawr neu y clutch mawr neu yr prydiad mawr oedd yn dechrau yr holl bydysawd. Nawr gyda'r telesgop diweddaraf James Webb maen nhw'n dweud nawr efallai mae'r holl bydysawd yn anfedrol heb unrhyw dechrau'r o gwbl. Felly mae'r holl dealltwriaeth yn newid y holl amser yn y maes o gwyddoniaeth. Felly fel Cristnogion, a beth rydyn yn credu yw mae'r un gwirionedd union yn y Beibl. Oherwydd mae'r holl byd yn newid dim ond yr Beibl sydd yn aros fel gwastadolyn i ni. Felly, oherwydd hyn, os ydyn yn derbyn unrhyw teimlad neu unrhyw syniad neu unrhyw meddwl oddi wrth y byd sydd yn seiliedig ar gwerthoedd o'r ancrefyddol,
Felly, y mae'r rhain yn wymunig I ni. Mae'r rhain yn dod oddi wrth Satan. Mae'r rhain yn dod oddi wrth effeithiol. Ac mae angen I ni I cyd-adnabod hyn. Mae angen I ni I deffro oddi wrth yr holl agwedd neu sefyllfa lle ydyn yn derbyn popeth sydd yn dod oddi wrth y byd. Mae angen I ni I heidlo mas y gwerthoedd sydd yn seledig ar yr byd sydd yn angrefydol. Felly, pan ydyn yn temlo neu meddwl neu ymprofi unrhyw meddyliad neu temlad neu syniad neu cysyniad sydd yn gwneud I ni I temlo ychydig yn anghyfforddus neu anghysurus neu sydd yn wrth wynebedig ein ffydd ni. Mae angen I ni dwi'n meddwl i'w gasau, i'w ffeddio. Felly, beth ydy'r ystyried o'r I ffeddio rhywbeth? Mae angen I ni I ymffernigol ac I laddu y temlad, y meddwl, syniad hyn. Beth ydy'r enghreifftiau o'r hyn? Felly pan ydyn enghraifft yn ymprofi rhywbeth sydd yn pleserus I ni neu yn mwynhaol I ni, os ydyn yn gweld rhywbeth ar y teledu neu gwrando rhywbeth union yn cyforiaeth neu rhywbeth fel hynny sydd yn rhoi I ni syniadau sydd yn wrth wynebedig un gwerthoedd ni fel Cristnogion. Felly mae angen ni I laddu hynny, I ladd hynny ac I ymffernigol ein hunain yn erbyn hynny. Os ydyn yn gallu gwneud hynny, felly ydyn yn cyfarwyddo ein cerdd ni I gwahardd y gwerthoedd hyn ac wedyn ein cynhwyo ni I fod yn fwy dilynedig o'r llwybr o'r cyfiawnder, o'r uniondeb, o lanhad a sanctidrwydd, ac wedyn, trwy hyn, ydyn yn gallu derbyn y bendithion oddi wrth Duw, ond y beth dwi'n eisiau efallai I pwysleisio yn y pwnc hwn yw efallai I fanylu ynglyn â sut ydyn neu sut y dylen ni'n ymdrin ar y bobl sydd yn angrefyddol. Felly, yn yr dachmygiad hwn, yn y gwleidyddiaeth hon, dwi'n meddwl y mae'r y bobl yn ei hanfod yn hollol diniwed. Enghraifft, pan bwytaodd Efa ac Adda y ffrwyth o'r gwybodaeth, nid oedden nhw ar y pryd hynny yn adnabyddus o'r twyll yr oedd Satan yn yr ffyrdd o'r sarf yn ei dyllo nhw. Felly, yn canlyniad o hynny, collasant ei lle union yn yr ardd Eden. Felly, os ydyn derbyn unrhyw temlad neu meddwl neu syniad sydd yn llygredig, fod y gallai y rhain yn dod oddi wrth pobl, oddi wrth dynoriw eraill, maen nhw dim ond y cerbyd ar gyfer yr ysbrydoliaeth. Yn y diwedd, mae'r holl llygredigaeth yn dod I ni oddi wrth Satan, oddi wrth yr effeithiol. Felly, os ydyn mynd I lladdu neu I ymffernigol ein hunain neu I brydro yn erbyn unrhywun, nid ydy'r pobl neu dynoriw sydd ydyn angen I rhyfela yn erbyn nhw. Felly, dwi'n mynd I pwysleisio nid yw dynoriw a dylem ni'n yn rhyfela neu ymbrydro yn erbyn nhw. Oherwydd mae'r dynoriw, dwi'n meddwl, yn hollol diniwed. Maen nhw'n cael eu twyllo gyda'r ysbrydion effeithiol ac gyda'r rhain sydd yn troseddedig yn hynod fel enghraifft y pobl y fach. Yn y diwedd, maen nhw'n cael eu twyllo gyda'r diawlod trwy ei anadnabyddrwydd. Oherwydd trwy ein ymfydrydd, ei anadnabyddrwydd, ei diffyg o gwybodaeth yn maes o bethau ysbrydol, maen nhw'n cael eu twyllo I credu bethau fel nad ydy'r effeithiol neu bethau fel hynny. Felly, maen nhw'n credu bethau sydd yn ymfyd. Felly, oherwydd eu diffygion o dealltwriaeth, maen nhw'n cael eu maglwyd gyda'r diawlod ac wedyn yn cael eu harwain I effeithiol. Felly, ond maen nhw'n diniwed ac yn anffodus. Nid ydy'r yn unig diniwedrwydd sydd yn gallu achub bobl oddi wrth effeithiol. Mae angen I ni I derbyn maddeuant. Ac I derbyn maddeuant, mae angen rhaid I ni I ymbil i'r Iesu Grist I Dduw a gyfer maddeuant a gyfer ein iachwdwriaeth. Felly, os ydyn eisiau I ymffernigol eu hunain, I cyfarwyddo ein cerdd ni, I
neilltuo ein hunain oddi wrth y byd o lleidragedd. Felly mae angen i ni i ymffernigol ein hunain yn erbyn yr ysbrydoliaeth, sef y teimladau, y meddyliau a'r syniadau yn ein hunain, yn ein ymprofiad trwy ein cerdd, ac nid i unrhyw un arall. Dim ond ein hunain yn ein cerdd ni, yn ein meddyliau, yn ein teimladau ac yn ein syniadau. Ynglyn at ein ymddygiad tuag pobl eraill, y rhai enghraifft sydd yn anghrebydol. Felly dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i ystyn ein cariad tuag pobl eraill. Oherwydd yn y diwedd, maen nhw'n i gyd yn diniwed. Yma'r heddiw, dydd Llun 2024, mis Awst, yr 40. Mae'n hyn yr amser 9 munud i 9 o'clock yn y bore. Felly y pwnc yma yw sut i weithio yn fwy effeithiol. A felly, ynglyn â'r pwnc hwn, nid ydw i'n mynd i manylu ynglyn â'r holl moddau lle ydyn yn gallu ei defnyddio i gweithio yn fwy effeithiol. Beth dwi'n eisiau i nodi lawr i mewn yn y pwnc yma yw dim ond i dweud dwi'n meddwl mae'n bwysig ac yn hynod o cynorthwyol os mae gyda ni tu flaen gweled ni yr holl amser rhyw fath o rhestr o'r bethau i'w wneud. Felly, enghraifft, os mae gyda ni yr bwrdd gwyn lle ydyn yn gallu ysgrifennu rhestr o bethau i'w wneud ar gyfer gwaith. Felly, dwi'n meddwl gyda'r hynny, mae'r hwn rhywsyd efallai ar yr gostadlun o'r dan adnabyddysrwydd, ydyn yn gostadlun o'r dan adnabyddysrwydd yn rhywsyd yn hunan symudol yn cyfeithasu ein amser o gwmpas ni i creu yr amser ar gyfer y rhestr o'r gorchwilion i wneud. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn yn digwydd yn hunan symudol ac yn adnabyddysedig. Felly, dwi'n wedi ymgeisio am ryw waith o foddau i wneud hyn, i defnyddio rhyw fath o'r bwrdd neu papur ar y mur i arddangos y holl amser tu flaen o gweled fi pan dwi'n mynd o gwmpas, oherwydd dwi'n yn gweithio oddi wrth y cartref. Felly mae'n hynod o cynorthwyol iawn i mi i fod rhyw fath o arddangosiad sydd yn gallu rhestru yr gorchwilion sydd angen i'w wneud. Felly dwi'n wedi defnyddio bethau fel y bwrdd gwyn, dwi'n wedi defnyddio bethau fel yr etch-a-sketcher neu'r eitemau sydd yn debyg i'r etch-a-sketcher, ac hefyd dwi'n wedi defnyddio papur yn syml wedi ei glynu ar y mur. Felly mae'r pwp modd ohonynt gyda ei fanteision ac hefyd ei anfanteision. Gyda'r bwrdd gwyn, beth oedden yn canfod oedd fod mae'n hynod o cyfleus i ysgrifennu i lawr yr rhestr o bethau i'w wneud ar y bwrdd gwyn. Beth sydd yn gyfleus yw i rwbio mas neu i dileu y rhestr os ydyn eisiau i creu gorfod ar y gwynbwrdd i creu y rhestr newydd, neu os yma'r rhestr yn newid, mae angen i ni i rwbio mas neu dileu peth sydd wedi ysgrifennu fan yna. Felly mae'r hynny yn cymryd amser, ac os yma'r geiriau wedi ei ysgrifennu neu wedi aros yn amser hir ar y bwrdd gwyn, felly mae'n mynd yn fwy ac yn fwy anodd i'w rwbio hynny i mas, ac mae'r hynny yn angen hefyd yr nerth, ac nid ydy ei yn anodd i wneud, ond mae'r angen ychydig o ymdrech ac angen i pwyso i lawr yn caled os ydy'r geiriau wedi aros yn amser hir ac wedi adael rhyw fath o'r orlaen neu trywydd ar yr arwyneb o'r gwynbwrdd. Felly ynglyn â'r etch-a-sketcher, maen nhw'n i dweud y gwir yn hynod o'r cynorthwyol iawn ac yn defnyddiol, ond i dweud ynglyn â'r etch-a-sketcher, dwi'n meddwl mae'r rhain yn llai o disgler neu yn ygler pan ydyn nhw'n eisiau i darllen beth sydd wedi ysgrifennu arnynt. Yn gyntaf i dweud beth sydd yn fanteisiol gyda nhw, beth sydd fanteisiol yw maen nhw'n hynod o hawdd i ysgrifennu arnynt, ac maen nhw'n hawdd i'w hongian o gwmpas yn y tŷ, ac
maen mor hawdd dim ond I ysgrifennu arnynt, ac dwi'n canfod nhw'n weithio yn dda iawn, ond beth dwi'n canfod sydd yn anfanteision gyda nhw yw oherwydd maen nhw'n gyda'r cefndir gyda llwyd neu llwyd oleu, felly gyda'r flaendir neu llythrennau wedi ysgrifennu I mewn yn y llwyd di neu llwyd tywych, ac gyda'r cefndir gyda llwyd oleu, felly mae'r geiriau yn fod yn dal yn darllenadwy, a maen nhw'n ddim yn gystal ac os ydyn gyda nhw cefndir gyda lliw gwyn, enghraifft, os ydyn yn sefyll o pell oddi wrth etch-a-sketcher neu y fath sydd yn tebygol i'r etch-a-sketcher, a maen nhw'n yn dal yn darllenadwy, ond nid mor eglur fel y rhain gyda'r cefndir gwyn. Ac hefyd, oherwydd I dileu y cymwysiad, I dileu beth sydd wedi ysgrifennwyd, mae angen I ni I tynnu I lawr clust, ac wedyn mae'r clust neu symudiad o clust trwy'r neu o dan yr arwyneb o'r bwrdd neu'r arwyneb o'r etch-a-sketcher sydd yn dileu merc neu nodynau ar arwyneb. Felly, oherwydd y mechnaidd hwn, mae hwn yn dileu peth yn y un tro, felly os ydyn eisiau I addasu neu adnewid rhywbeth, felly nid ydy hynny yn allogol, felly dyma'r anfantais arall o hynny. Felly, ynglyn â'r defnyddio y papur A4, beth dwi'n nawr yn gwneud yw I ysgrifennu fy rhestr o archwilion I wneud ar A4 papur yn talsydd, ac wedyn dwi'n gallu ei glynu nhw ar y mur neu ar rhyw fath o gwynbwrdd, ac wedyn dwi'n canfod mae'r hynny yn fwy cyfleus nac I defnyddio y gwynbwrdd hunain, oherwydd dwi'n gallu defnyddio pinnau macwr neu marker pens I ysgrifennu lythrennau neu'r geiriau yn fawr, ac felly mae'r hynny yn eglur I edrych arnynt oddi wrth pellter, oherwydd maen nhw yn sefyll yn mas gyda'r gwahanredd mor sylweddol rhwng geiriau yn y lliw di ac gyda'r lliw o'r A4 papur talsydd yn lliw gwyn, felly mae hynny yn gwneud geiriau yn eglur iawn, ac wedyn os dwi'n eisiau I adnewyddu neu I ychwanegu i'r rhestr, dwi'n ddim yn gallu ysgrifennu gyda'r pin nodwyr ar 4 papur, ond dwi'n argymell nid I glynu nhw ar mur yn uniongyrchol, ond yn ytrach ar rhywbeth fel bwrdd gwyn, a rydyn gallu prynu bwrdd gwyn yn y maint o'r enghraifft A3, ac wedyn rydyn gallu glynu y papur trwy defnyddio rhywbeth fel blue tack ar y bwrdd gwyn, a wedyn ysgrifennu yn uniongyrchol ar y papur ar y bwrdd gwyn, yn ytrach na ar y papur ar y mur neu'r wal, oherwydd fe allai hynny yn gadael rhyw fath o'r merc ar mur neu wal sydd yn parhaol, oherwydd fe allai yr inc yn treddio trwy'r papur i'r wal, oherwydd rydyn yn defnyddio pin macwyr neu nodwyr, neu os ydyn yn eisiau I glynu nhw i'r mur neu wal, felly rydyn gallu tynnu papur oddi wrth y wal ac yn ysgrifennu ar y papur ar ôl ei gosod uwchben rhywbeth fel cardboard, ac wedyn yn ei glynu yn ôl ar y mur neu wal, ond dwi ddim yn argymell hynny, oherwydd fe fydda hynny yn angen mwy o'r gwaith. Yn gyntaf I tynnu mas oddi wrth y mur, ac wedyn ysgrifennu nhw ar cefn o'r defnydd fel cardboard, ac wedyn I glynu yn ôl i'r wal, fe fydda hynny yn cymryd gormod o amser, felly dwi'n argymell I glynu nhw i'r gwynbwrdd ac wedi I hongian y gwynbwrdd ar y mur. Felly, gyda'r rhestr yn wastad tu flaen o'n gweled, felly dwi'n canfod hynny yn gallu wrth amser yn gostadlun o'r adnabyddydd yn atgoffa hunain o'r pethau sydd angen I wneud, a wedyn rydyn gallu ar y gostadlun o'r adnabyddydd yn cyfaddasu yr oriau o'r dydd I wneud hyn.
Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y mae'r fideo hwn yn ddigon hir, a felly, rydyn wedi cyrraedd hyd at y rhanbarth o'r geiriau y dydd. Felly, y gyntaf ohonynt yw alaethus. Pan rydyn eisiau dweud mae rhywbeth yn tragic neu doleful, mae'r hynny yn alaethus. A-L-A-E-T-H-U-S, alaethus. Felly, rydyn eisiau dweud mae rhywbeth yn sorrowful neu yn drist, rydyn gallu defnyddio y gair prydd ganiedig. Prydd ganiedig. Prydd sydd yn cyfeirio at rhywbeth sydd yn melancholy, a ganiedig, prydd ganiedig. Os rydyn eisiau dweud mae rhywbeth sydd yn vain, sydd yn over, neu sydd yn ffrostiedig, mae'r hwn yn coig, ec-o-e-eg, yn coig, ec-o-e-eg. Felly os rydyn eisiau dweud mae rhywbeth sydd yn showy neu garish, mae'r hynny yn coedgwych. Coedgwych, coedgwych, ec-o-e-eg-o-e-ech, coedgwych, rhywbeth sydd yn garish neu showy. Mae'r adillad hynny yn rhy goegwych i'w wisgo. Mae'r adillad hynny yn rhy goegwych i'w wisgo. Ac wedyn, os rydyn eisiau dweud mae rhywbeth sydd yn frustrating neu restraining, mae'r hwn yn rhwystrus. Os rydyn yn wynebu rhywbeth sydd yn restraining, mae'r hynny yn rhwystrus. Felly, os rydyn yn canfod rhywbeth sydd yn frustrating, mae'r hynny yn rhwystredigaethus. Mae'r hynny yn rhwystredigaethus. Os mae hynny yn frustrating, rhwystredigaethus. Os yn eisiau i cyfer at y section o efallai rhyw le neu rhyw testyn, rydyn yn gallu defnyddio y gair rhaniad, the section. Os rydyn yn cyfeirio at y sector, rydyn yn gallu defnyddio y gair rhanbarthiad neu y rhaniadaeth, neu hefyd rydyn yn gallu defnyddio y gair rhaniadigaeth, sydd efallai yn cyfeirio at rhywbeth sydd yn ychydig yn fwy alltynedig. Os rydyn yn defnyddio yr oldodiad iedigaeth yn ytrach na'r iadaeth, efallai mae'r gair gyda'r oldodiad iedigaeth yn ychydig yn teimlo yn ychydig yn fwy alltynedig, rhaniadigaeth yn ytrach na'r rhaniadaeth. Felly, dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn y darlunglod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach a hwyl.